Aql-aɣ akka d-tettwalim deg unnar amellal, d yiwen umkan i d-izgan rrif n temdint n Tizi Uzzu, neɣ di tewwurt n temdint n Tizi Uzzu yettawin ɣer tama n Mɛatqa. Nxeyyer-awen-id ass-agi kra n ttṣawer ara d-ihedṛen ɣef twennaḍt, yir lḥala n twennaḍt deg umkan-agi-ni, anda akken ad d-twalim, akka d-tettwalim, qwant tqerɛunin n ccrab akked lbira deg umkan-agi, i tiɣilt-agi i d-izgan deg iberdan. Akka d-tettwalim, mačči d kra, mačči ciṭuḥ, akken qqaren, d yiwet la pollution à l'échelle industrielle. Akka d-tettwalim tiqerɛunin mbubbent deg umkan-agi-ni, anda d-rezzun wid itessen ccrab d lbira mkul tameddit, meɛna diɣen lḥaqiqa mkul taswiɛt, mkul mi ara d-tili tili deg umkan-agi. Akka tettwalim, qwant tqerɛunin deg umkan-agi. Newwi-d ttṣawra-agi-ni ilmend diɣenni n sin wussan i d-thegga ddayra n Tizi Uzzu akken ad tcebbeḥ kra n twennaḍt, anda d-kkan ixeddamen n tɣiwant n Tizi Uzzu, akken ad ten-id-nwali, anda d-jemɛen kra n tqerɛunin-agi-ni yellan deg umkan, mačči d kra, mačči d ayen izemren ad jemɛen deg yiwen wass. Akken ad t-id-nwali di ttṣawra-agi dagi-ni, jemɛen-d ṣṣakat, mačči d yiwen, mačči sin. Akka tettwalim acḥal n les sacs déjà i d-jemɛen deg umkan-agi ixeddamen n tɣiwant n Tizi Wezzu, i d-yekkan i yiwet l'opération i d-thegga ddayra n Tizi Wezzu s lamer n lwilaya akk d tnemhalt n ddaxel neɣ le ministère de l'Intérieur, akken i t-id-nnan isallen i d-yeffɣen ussan-agi-ni, ass n 4 akk d 5 cutamber 2015. Akka tettwalim d ṣṣakat anda i d-jemɛen ixeddamen-agi n tɣiwant akken ad ten-ḍeggren ar umkan nniḍen. I tiɣilt nniḍen, rrif n umkan-agi-ni, akken ad t-id-nwali, i tiɣiltin nniḍen diɣenni mačči d kra i yellan d tqerɛunin i yettwaḍeggren deg umkan-nni, sɣur wid i d-irezzun mkul tameddit ar umkan-agi-ni akken ad swen ccrab akked lbira, am isfuḥen mliḥ taswiɛt deg umkan-agi-ni. Akken ad t-id-nwali ttṣawra-agi-ni, rrif n ubrid-agi-ni, lǧiha nniḍen, ansa i d-keččmen imsebriden ar temdint n Tizi Wezzu, aṭas diɣenni n lewsex yellan akka d-tettwalim. Dɣa amkan-agi-ni d amkan anda ttɛeddayen waman ugeffur i yettwaɣelqen s tqerɛunin-agi-ni n ccrab akked lbira. Ddut-d yid-neɣ ahi akka tettwalim deg ubrid-agi uḍar ɣer tiɣilt nniḍen i d-yezgan sennig n ubrid-agi-ni, anda ad d-twalim diɣenni lewsex mačči d kra. Akka tettwalim d amkan i ttɣiman wid ittessen ccrab akked lbira. Umbeɛd ttḍeggiren ar seddaw iqejjaren-nsen lewsex-agi-ni, mačči d kra yeɛǧaba acḥal i ttessen yemdanen n ccrab akked lbira di tama-agi-ni. Ad ttɣiman akk ɣef ikarṭunen akk d tebrikin deg umkan-agi-ni, u ttḍeggiren lewsex-nsen deg umkan. D-nernu kan ad d-nini, wagi d yiwen umkan kan i yeffren, imi ahat ur ssinen ara yemdanen ideg d-yettili lewsex-agi-ni, d yiwen umkan yeffren n temdint n Tizi Wezzu, i nebɣa ad wen-t-id-nbeggen akken ad nwelleh ar temsalt-akini i yuɛren, anda lewsex yečča aṭas imekwan di leryaf n temdint n Tizi Wezzu, akken diɣenni i d-yuɣal lewsex aṭas di temdint n Tizi Wezzu tineggura-yagini, ɣas akken aṭas n twiziyin i d-yellan uqbel, ladɣa ilindi deg les quartiers-ines, meɛna yuɣal-d lewsex ussan-akini mačči d kra. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.